श्री गुरुभ्यो नमः। Dashaka number 29, Mohini Avataram. In this Dashaka, we have totally 10 slokas. All 10 slokas you have to sing in Mokshabdhi Ragam. Shri Gurubhyo Namah. Udgachatastava karad, udgachatastava karad, amritam haratsu, amritam haratsu, daityeshu tan asharanaan, daityeshu tan asharanaan, anuniya devan, anuniya devan, sadhyastiroda dhitha deva, sadhyastiroda dhitha deva, bhavat prabhavat, bhavat prabhavat, udyastva yutya kalahaha, udyastva yutya kalahaha, ditija babhuvuhu, ditija babhuvuhu. Now let us again repeat. Udgachatastava karad, udgachatastava karad, amritam haratsu, amritam haratsu, daityeshu tan asharanaan, daityeshu tan asharanaan, anuniya devan, anuniya devan, sadhyastiroda dhitha deva, sadhyastiroda dhitha deva, bhavat prabhavat, bhavat prabhavat, udyastva yutya kalahaha, udyastva yutya kalahaha, ditija babhuvuhu, ditija babhuvuhu. Now let us sing line by line. Udgachatastava karad, amritam haratsu, udgachatastava karad, amritam haratsu, daityeshu tan asharanaan, anuniya devan, daityeshu tan asharanaan, anuniya devan, sadhyastiroda dhitha deva, bhavat prabhavat, satyastiroda dhitha deva, bhavat prabhavat, udyastva yutya kalahaha, ditija babhuvuhu, udyastva yutya kalahaha, ditija babhuvuhu. Now again let us repeat line by line slowly. Udgachatastava karad, amritam haratsu, udgachatastava karad, amritam haratsu, daityeshu tan asharanaan, anuniya devan, daityeshu tan asharanaan, anuniya devan, sadhyastiroda dhitha deva, bhavat prabhavat, satyastiroda dhitha deva, bhavat prabhavat, udyastva yutya kalahaha, ditija babhuvuhu, udyastva yutya kalahaha, ditija babhuvuhu. Now let us sing the full sloka slowly. Udgachatastava karad, amritam haratsu, daityeshu tan asharanaan, anuniya devan, sadhyastiroda dhitha deva, bhavat prabhavat, udyastva yutya kalahaha, ditija babhuvuhu. Now let us repeat the full sloka slowly. उद्गच्छतस्तव कराद् अमृतं हरत्सु दैत्येषु तान् अशरणान् अनुनीय देवान् सद्यस्तिरोदधितदेव भवत्प्रभावात् उद्यस्त्वयूत्य कलहाः दितिजा बभूवुः. Now let us practice how we should sing in the Parayanams. This version will be little bit faster, okay? उद्गच्छतस्तव कराद् अमृतं हरत्सु दैत्येषु तान् अशरणान् अनुनीय देवान् सद्यस्तिरोदधितदेव भवत्प्रभावात् उत्यस्त्वयूत्य कलहाः दितिजा बभूवुः. सर्वत्र गोविन्दनाम सङ्कीर्तनं गोविन्दा गोविन्दा. कृष्णा गुरुवायूरप्पा चरणम्.